Sizge yakın aytıp yürek yıllarını, Köngüllerge konat itip yaktı uylarını. Rahmetimiz şiksiz bizning qadrli dostlar, hürmet etib ezişin bizning jırlarını. Aman şulay birge güller tügyaşik, dostluk jingler ketirsin birleşip yaşik. Şadlık bilen suvarılgan turmuş vakına, jır bilen hizmetni beylep birleşip yaşik. Aman şulay birge güller tügyaşik, dostlar jingler ketirsin birleşip yaşik. Şadlık bilen suvarılgan turmuş vakına, jır bilen hizmetni beylep birleşip yaşik. İşleriniz her vakitte olmuş gidersin, Yanadaki şadlıklarga yoldaş ettirsin. Uy tilekler ortak bizning qadrli dostlar, Köngüller her şak suyunish bilen jilkensin. Aman şulay birge güller tügyaşik, dostluk jingler ketirsin birleşip yaşik. Şadlık bilen suvarılgan turmuş vakına, jır bilen hizmetni beylep birleşip yaşik. Aman şulay birge güller tügyaşik, dostluk jingler ketirsin birleşip yaşik. Şadlık bilen suvarılgan turmuş vakına, jır bilen hizmetni beylep birleşip yaşik. Aman şulay birge güller tügyaşik, dostluk jingler ketirsin birleşip yaşik. Şadlık bilen suvarılgan turmuş vakına, jır bilen hizmetni beylep birleşip yaşik. Aman şulay birge güller tügyaşik, dostluk jingler ketirsin birleşip yaşik. Şadlık bilen suvarılgan turmuş vakına, jır bilen hizmetni beylep birleşip yaşik. Barsı da tanış yüzler. Bugün niye bulaş jıyılıştığısın hele? Виталий Васильевич, alda bizni ulu bayram küte, mine şuna repetisiyaga jıyıldık. Beyramlar bulayda köp gün sayın beyram işlerge vakitta çok bit. Niçe gindi? Şulay bolmay bitinde beyramneşlerge kirek. Unuttunuz mene Виталий dedey, tizden mыңlı şallı jır teatrı uyuşuğa 25 yıl bula. Şuna mene ezirlenip yatabız hele. Unutmadım. Просто ketirden çıkan. Виталий Васильевич, саулар mısınız? Sağlar mısınız Marat? İsem Мен әлі ең бірінші болып келгенмін енді. Қоя қалғанлары? Marat, sen en birinci түгел, en songa kalıp geldin, kuyruk bulup gelip düştün aleyye. Sen beyramga özüngine geldin mi, iletigi maqtançık ürdek jırın jırlauшы Elmira degen kız bilen geldin mi? Жоқ енді, Виталий Васильевич, ол бит қазір жырламай, ол бит қазір бизнес woman. Nerse? Nindi bu bindi ol tağın? Бұл мен түгел енді бизнес woman. Өз бизнесін алып барған хатын қыз. Anladım. Emina'nın biznes muşu var mısın? Әллә син mi? Жоқ енді, мен түгел. Аллаға шүкір, бүгінгі күнде ол күйеуге шығып, 3 бала өстіріп ята. Миңа енді ол башқарашақ жырларымдағы сағыш болып қына қалды. Сенің әйтесің келе, бүгін сәхне ортасына басып, сен сағышланырға жиынам дебей ме? Жоқ енді әлбәттә, бүгін бейрам бит, дуслар. Әллә соң мен әйтәм теге вакытта теге яш чагында теге кәләпеш астыннан ике көзең бер бурын гына күренеп торган чагында җырлый торган Шөгендер җире турында җырлыйсыңмы? Җырларбыз, әлбәттә. Шөгендерне дә, кишерне дә җырларбыз. Давай. Ярар. Киттек. Форсаттан файдаланып әйтеп үтәсе килә, Виталий Васильевич, мин сезне бик нык хөрмәт итәм.
бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Чөнки минем балачак хатирәләрем шушы театрда узды. Һәм дә Виталий Васильевич, сез безгә бик зур тәҗрибә биреп калдырдыгыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт. Ну син шөгендер җирен җырлыйсыңмы? Җырлыйм әлбәттә. Әйдә. Сәлам дуслар! Ничек хәлләрегез? Татар халык җыры, безнең урам, киттек әйдә. Безнең урам, матур урам, тезелеп киткән аккаем. Безнең урам, матур урам, тезелеп киткән аккаем. Шул каеннарга карыймын, сезне сагынган саен. Шул каеннарга карыймын, сезне сагынган саен. Аргыштан кайтып килә, шигенедер утаучылар. Аргыштан кайтып килә, шигенедер утаучылар. Белсәң иде, кемнәр икән аранып утаучылар. Белсәң иде, кемнәр икән аранып утаучылар. Биек тауга менгән чакта таянырсың миләшкә. Биек тауга менгән чакта таянырсың миләшкә. Сагынырсың да еларсың, мине булмамын киңәшкә. Сагынырсың, саргайырсың, мине булмамын киңәшкә. Бергәләп җырлыйбыз дуслар. Өстәлләрдә сары лимон, сары май дисез мәллә. Өстәлләрдә сары лимон, сары май дисез мәллә. Уйнап көлеп йөргәчтә сагынмай дисез мәллә. Уйнап көлеп йөргәчтә сагынмай дисез мәллә. Шул каеннарга карыймын, сезне сагынган саен. Сезне сагынган саен. Сезне сагынган саен. Марат Хайрышев! Опа! Һәм Виталий Агапов, әйдә. Марат Хайрышев! Рәхмәт дуслар. Ей, бүгінгі кеше малайым әтігі артистларымыз көп бітті Марат әймеді. Марат достым деменді. Шуңа көрә сен бірәр үзің келіп, менә шы залны халыққа жырларың жырларсың мекен, жүк мекен? Алла берса, менә 15 декабрь көнне шушы күркәм залда, Сара Садыкова залында мин сезне хөрмәтле дуслар көтеп калам үземнең сольник концертыма. Килегез, яме, күңеле булачак. Халыкны чакырабыз концертка. Шулай бит әйе? Әлбәттә. И главный бүген концертта булган кешеләр әйме бер тәңкә скидка. Рәхмәт дуслар. Maşallah. Allah.
Ahiretkeylerim, olarandan nerse silangan bulalar. İşitmedim. Kiyindi. Biz kirgeç tuktadılar bit. Hay Allah. Mine min kirgeçte şıp to'xtadılar. Jubilee degenlerinkine işitip kaldım. Halayım. Elle şakırgan kunakları kilip şitmegen miken? Elle aparatları kilenip bitmegen miken? Koya eybet aparat satalar diysen. Kulak. Aparat tugul petifonlarımına işlemedi bit. Şuşu yaşta kimnin patifonu işlesin indi? Olay demelisin. Mine bütün jirimde işli ıpsıvıcı Oo. kiyavga da çıkmağın. Oo. Sina kişi karamağına biz hayıplı tugul indi. Nişlep karamasın. Senin mitreyin bilen de şoklaşıp yürgen şoklarım buldu. Nişlep benim mitreyi seni şoklap yürüsün dey. Kışakladı. Kaşan. 3. klasta. Prenik birem digen idim. Kışakladı. Mine şun prenik kegili kızıkkan indi ol. Yok prenik ketugel. Mine şun prenik kegili kızıkkan. Ahiretkeyim. Prennigi katkanıydı mısın? Katkan pışağım. Tek prenlik degenden jubiley tavanına nerse ezirlegenler miken? Ay, ni belişlerine mayılı bula kurmesin kudayım. Ahiretler, karagzali. İstem karagzali. Ay, kımış kayısı kileme. Anası eybet. Tek bulavğına bula kurmasın. İşini katıra. Bir şak aşı bula kurmesin, işini kuptire. Ayı. Ey ahiretkeylerim. Mında bir de tobun dip silkingen kişi yugali. Ey, şol karagzal kara. İnzile koş yası irin kabarta. Neste kobarta? İren. İren kabarta, İren. Karagzali, Rinas, batinkasın bakıslı. Ay, Rafik malayı, kızlar kışaklı. Teki igizekler haman şalbar utuklap jüriler. Teki Yunusuflar, selfie düşerler, maturlar şiverler. Ulem! Agapaf! Neste işlegen. Koya! Ulem! Ey yatsız! Nişik yat tugel. Topkan vakit. Billahi. Ulem! Kırsağın koşay! Yallam. Kızlar kaynarım, tabın hazırlav. Bizden kullara kolayından. Tek, nerse pişiremiz. Ahiretkeylerim, eydegiz but kağına pişiri geli. Kikirtmide, sikirtmide, işini de kuptirmey. Nerse but kasa. Ey tüteyler! Kara güzeli! Eydegiz jırvıt kası pişiremiz. Dürüst. Dürüst. Gönüldeki en жылы hislerini salıp. Yürekten çıkan mung şişmesin kuşup. Ezrekkini dert ister. Keyif sofa kuşup Jırvıt kası pişiri geli. Ahiretkeylerim, bir selfie. Selfie Eyde, diyelim. bastık. Eyde. Bir istelikli selfie. Ey kara Ahiretkeylerim. Koya. Neyine kara kızıydı. WhatsApp'a jiberirsin Ali Cemil. İzmatıramin. Instagram'da meni atmış aytit yeme. Vallahi ken. Şulay bulgaç, tek. Bıtka kozanın asırga kimni şakrabız? Kimni şakırabız? Manlı şallı jır tiyatrının en birinci bulbulların çakravız. Şulay ittimiz sehnemiz türünde Albert Salika! Evli piş milyonlar var bu kadar verenlerden. Şigüle ol yakışlarım bir kilişe üzüne. Mercan boyun salarından nur bir kile yüzüne. Ey güzellerinin güzel
şiddet Parlı kaşlar sızgandır İren üstünden enimin Toğanlar buzgandır Ey güzellerinin güzeli Üzeklerini üzmeli Sırlı qarашların bilen Nur taratı güzeli Ey güzellerinin güzeli Üzeklerini üzmeli Sırlı qarашların bilen Nur taratı güzeli Yılmayılı qarашların əlləmini güzlədi İşte ondan tüske bulğan Ey halkımın güzeli Ey güzellerinin güzeli Üzeklerini üzmeli Saf məhəbbət deryasında Akış bulup güzeli Ey güzellerinin güzeli Üzeklerini üzmeli Saf məhəbbət deryasında Akış bulup güzeli Сәхнә түрендә Альберт Салихов. Ey güzellerinin güzeli Üzeklerini üzmeli Sırrı qarашların bilen Nur taratı güzeli Ey güzellerinin güzeli Üzeklerini üzmeli Sırrı qarашların bilen Nur taratı güzeli Sırrı qarашların bilen Nur taratı güzeli Güzeller güzeli Альберт Салихов, Альберт Айдал Қараки, сен бетінде түкпей шешмей қойдан келгені мұңлы шаллы жыр театрына шулай беді. Қазан шаһарында музыка училищесін тамамдап шаллы қойды бәйме. Мұңлы шаллыға келгенше, міне шул шаллы жыры 94 конкурсында КамАЗ мәдениет сарайында конкурсқа қатнашып дипломат болған жігіт. Шуны списокқа бірінші болып ана кіргенім. Шуңа көре әтіне жігітіне қаты етіп қол шабықзады. Рахмет бик зор. Виталий Васильевич sizge бик зор рахмет. Шулай узак еллар эшләргә насыйп булды сезнең белән. Күп җирләрдә булдык. Бик күп дәресләр алдык, бию дәресләре, җыр дәресләре. Бик зур рәхмәт сезгә алда да уңышлар телибез. Зур рәхмәт. Альберт Салихов, әтне! Менә не? Волнуется? Менә теге кызлар волноваться иткәндә уш төбәләре тирлей бит, әйме, җегетләр белән сөйләшкәндә. Исегездәме? Менә Альбертның да уш төбе тирләгән нәрсә өчендер? Берәгез күз тиергәндер. Инде менә Альбертны әйтәм, бит спискка кертем, әйбәт тыңлап утырдым. Хәзер менә шакыраса кызым, ул минем җырларны беренче тапкыр конкурска алып барып, җиңүчеләр рәтенә кертте мине. Ул да булса Кызыл Миләш дигән Мирхәдир Расулләр язган җыр. Хәзер дуслар, көй әлбәттә минеке. Ул конкурста бу җыр җиңеп чыкты. Эй, сөйгәнне белсәгез, шушы җырчыга ковер бирделәр. Ә миңа аңладыгыз. Менә шуннан киткән инде уңышлы гына аяклары белән бу җыр. Шуңа күрә сезнең каршыгызда, сезгә таныш җырларның берсе. Һәм инде әлбәттә бу талант иясе чакырасым килә. Каршы алыгыз. Югары Тәгәрмән кызы Нәсимә Галимҗанова. 24 ел үтті инде, Виталий Васильевич. 24 ел үтті. Җимешләрен кушлар чүпли, кызарып пешкән миләш, җанда миләш чәчләре, миңа кем бирер киңәш, өзеп миләш тәлгәшләрен, кададым чәчләремә, белмәдем аеры
yaşlarıma Özüp mileştel yaşlarım Kodadım çeşlerime Bilmedim ayrılasın Şılanıp yaşlarıma Mileşlerinin kızıllığın Işatam yüzlerine Sen gitkenden birli yaşayım Yaman su gözlerimde Özüp mileştel yaşların Kodadım şeşlerime Bilmedim ayrılasın Şılanıp yaşlarıma Mileşni tatlı demiler Yürekke deva diler Yalğız kalgan aşıklarını Yetimlerge tingliler Özüp mileştel yaşlarım Kodadım şeşlerime Bilmedim ayrılasın Şılanıp yaşlarıma Özüp mileştel yaşlarım Kodadım şeşlerime Bilmedim ayrılasın Şılanıp yaşlarıma Şılanıp yaşlarıma Qabatlanmasa həmli tavışı həmmənləri bilən Nəsimə Qalimcanova. Rahmet. Nəsimə Qalimcanova. Zor rəhmət Nəsimə. Ғımыр boyu kinləşib yaşadım artist halkından. Lakin Tataristan tarixində bir gün artistə bayı bulmagan ekan. Barda açlıqdan qırılğanlar miskinlər. Şuna görə min də səudə ülkəsinə kirib, aşab bayı bularga buldum. Amma artistlarga sənğətə bulğan muhabbətim ғımır boyu saqlana bindi. Zamanında men özüm də 5 yıl boyuna muzika məktəbində bilim alğan idim. Şol vaqt içində 2 nota, bir skripishni şol öyrənirgə to'g'ri keldi. Şundan kirib ketdim, endi men ekzamenga so'zib turib jibardim. Do, re, mo, sol, fe, le, sol. O'qituvchi aytan narsa dey. Aha, men aytam ushadim, men menga sepdim. Do, shirta, sol, she, bemol. O'qituvchi aytan narsa oqirasinganda anqirasari, fama, sima dey. Men aytam fo. Ikkili qo'ydi sabaqqa. Men de aptirab qolmadim, tigining ko'zlagan jilqib attım da pırtıp piyanasını vatıp o'tqa jaqdim. Umuman da bek nachar o'qimadim men. 7 klassni bitirganda mening bari tek birgina ishlim bor edi. Ansida matematikadan. Qolganlari ikkili. Ol ikkililar tag'inda ko'proq bo'lajaq edi. Fan yetmadi, fan. Mana shol 7 klassni bitirgach kirib ketdim endi men direktorning uyine. Onu bitirganlikka attestat alırga. Bir meşe qarasın suqqan sayın 5'lik qo'yatıga. Onun qaravi tavuqlari bilan sariqlari yesen qoldi. Mening attestatni jo'g'anda qozlaringga so'ya boshladi. Shundan ketdim endi men Qozonga, opera balet teatrina. Lakin anda meni tiz tutdilar. Chunki men anda Jizel bilan Lebedanay o'zaralarining oyoqlarini sindirgan edim.
Слушай, мен ғайыплымын енді шоңар, хәттірі жоқ бет, баш жоқ. Тігілеріні бейгенде шиіп тұры жіберем де тұтып алырғаны дам екен. Шоннан мені оркестрға қойдылар, испытательный сұрақ білен. Слушай, нәрсе мені испытат етіп тұрырға. Бұлайда білім бұғаздан бетенді менім. Тігі таяқ бұлғап тұрушы безділнеге айта, барабанға дұрыс соқмайсың дейм. Мен айтам соғам, ол айта жоқ. Мен айтам соғам, ол айта жоқ. Мен айтам соғам, и соқтым да. Тігінің башына, барабан білен. Әлде шул барабан ішінден шыға алмайша жидеп жата дейміскен. Слушай, қоян білген мен аны шулай боласын. Біргі білегіне тұндырасы қалған соңар. Сондан кеттім енді мен университетқа, жизненный, қаламаға. Анда 7 жыл бойына отырып оқырға тұры келді. Шол вақыт ішінде бір жигулилік ақша жиған едім, ләкин гражданкаға шыққа шул тәкермәшке де жетмеді. Шоңа көресі бірден қайтысылы жоқ бір баныкқа кіріп, 2 қапшық ақшаны әжетке алып тұрға тұры келді. Слушай, баныкларынан ғына білмесілер әлі, халықтан пенсионерлерден талап жиған ақшалары көп бет. Міне шол ақшаға ірияңа иномарка алып, Шаллының Сәуітті институтының ректорының кабинетіне фыжылдаплар кіріп келіп тұптадым. Ей, сүйінді мүскінті керектір. И қуанды. Қуанмасқа менем әлеке мәктәп директоры болып шықты ол. Әннем, жаным, бар жүрмейінді, пожалысты, бұлайда надайыл деп, қып-қызыл дипломны бұшқағына ұшылатып та шығарды. Міне шыннан соң енді мен Сәудеде кебетлер аштым. Қазір менің қол астында 2 датсын, бір уборщица, һәм 3 Татарстан Республикасының атқазанған мәдәниет хайыршысы ішлей. Әйткән иде аны теге математика оқытушысы апасы, інім жаным оқы 20 тапқыр 50 меңің миллион бұла деп. Солай болып келіп те шықты әлі он. Бір күні сол математика оқытушысы апасын көрген едім. Тілден қалдым іскен, 3 0 ақша бердім. Жылмая да мені сепі да жылмая. Слушай, әлі бізге рахмет әйтмәкші болайынды ол. Әніші әлі бізге рахмет әйтмәске, biz akıllı hazır, i bilimli, i kültürlü biz diyamat baboşkanı özünüzde görüp durasınız. Hükümet yaklamı bitalarını, hükümette zakon yok. Bizde var. Bizden zakonlarımız özküse bizde. Menemizde birinci zımarlam, menemizde 5'ten türgeni. Deyip güne karasınlar, okutuşular, tamaşaçılar, Mыңлы, шаллы театр артистлары һәм Виталий Агаповқа. İmanların kıyıp жіберем мен оларды. Виталий Агапов. Татарстан Республикасының халық артисті Булат Саляхов Аль-Курсави Аршинский. Бірнеше программаны Булат білен біргелеп қойды. Шоңа көяға шын көлді рахмет. Булат Саляхов. Виталий Агаповның бітмәс тікәнмәс юбилейларында мен қатнаштым тамақ білен. Әлбәтте, Булат Саляхов. Енді әйткенімше, Қамас мәдениет сарайында шол конкурста отырғанда бек дақи кіші болып отырдым бетінде ол уақытта 8-9-10 жырым болғандар енді нұшылайды артистлар әйме тұплап отырдым. Әмін әйінді Альберт Салиховны көрдіге сағының артынан Нәсімә Дәулеті деген қызын да бітіркеп қойған қызға бүгін ауыртып кетіп келе алмады. Нәсімә Әлімжанын да ешіттігіз. Әмін қазір сіздің қаршыға тағы бір тәкірмен қызын шақырасым келе. Ол да біздің театрымызда бірнеше жыл жырлап кетті. Қаршалығыз Лилия Багавова.
düşte gören, ni kaçmışsın irkem yanlarıma. Ağın suları bulsam, ışar kışları bulsam, gizer idim bugünü dengizini, dirlep yanğan көңіл, ғасаплана bugün, көрер үшін бары бір сені, dirlep yanğan көңіл, ғасаплана bugün, көрер үшін бары бір сені, seni күтем irken, günde düşte görem, ni kaçmışsın irken yanlarıma. Seni kütem irken, günde düşte görem, ni kaçmışsın irken yanlarıma. Тәуге яшьлегемнең, тулы бәхетемнең, туар таңның, сине бит йылдызы, сөю хисе тулган, наслы йөрәгемнең, җырланмаган, моңлы бер җыры, сөю хисе тулган, наслы йөрәгемнең, җырланмаган, моңлы бер җыры, сине көтәм иркен, көндә төштә күрәм, ни кайтмыйсың иркәм яннарыма. Сине көтәм иркен, көндә төштә күрәм, ни кайтмыйсың иркәм яннарыма. Seni kütem irken, günde düşte görem, ni kaçmışsın irkem yanlarıma. Seni kütem irken, günde düşte görem, ni kaçmışsın irkem yanlarıma. Ni kaçmışsın yanlarıma. Liliya Bagavova, Tegirmen avılı kızı. Şunu aytırga керек dostlar, mine türlü jırlarda aytkamcha, şu sahnelerde sizge özlerin jırlarını jırlagan şahıslar, eyme talant iyeleri, olar bugünkü günde barысы da artist түгел elbette. Kimdir alıp barışı, kimdir aytek parikmahirlar da var, vrachlar da var eyme. Şuna göre öz vaktindalar Moңlı Şallı jыр teatrında eyme sizge özlerin jırlarını böleykenler. Şuların birisi Liliya Bagavova. Рахмет, Виталий Васильевич, қанатлар қойған үшін, жыр қанатлары үшін. Рахмет, Виталий. Рахмет. Mine indi sizge aytdım bit, yazıp oturam. Birini yazdım, ikini yazdım, üçünü yazdım, tağın da yazdım. Çünkü artistler köp gerek şolay biteye. Jırlarını jırlarga, 8 jırını jırlarga bit. Köp mü artist gerek şolay biteye. Hem indi tağım bir mine üzüme bloknotga yazıp koygan artistini çağırasım gele. O vakitte rahatlanıp biydi. Türlü janrda, türlü yönelişte, türlü halkların biyülerin biydi. Emine bugün günde indi o hazır. Biymi üzü de ustaz. Hazır ol jırlı.
hem indi birge üretə. Mine birge üretken büyüşler bilen yüzü bugün sizge jırlay. Elki jaklarından kelgen şalda turuşu kızımız, karşalığız Şulpan Gimaddinova. Elki kızı. Şulpan. Hem onun kızları buldu bu kadruslar. Biz rahmet. Indi yazam da yazam. Indi көңіл көтеріле başladı jırşılar, eyme. Indi tege ulu sahneler, көз aldı başladı eyme. Sizin alkışlar, işitile başladı kulağıma. Özüm bloknot yazıp eyme, grup jiyerga oturan bitindi. Şunda bir zaman, bir muңлы tavış işitile. Boruluplar qarasam, indi konkurs ahırına tabi bara biteye. Qarasam sahnede bir yaşkına jigit bəbbələkəy nepnişke tavışı gürləp çığa. Min bunu yazdım da 3 ündöv bilgisi koydum. Hem indi elbette siz ul jırşını Moңлы Şallı Jır Teatrında jırlaganda da big jaratıp tыңladыңыз. Хәния Фәрхи Биктагиров белән аның төркемендә җырлaganda да сез аны жараттыгыз. Чөнки жаратмаслык түгел. Тавышы күңелгә кирлек. Минем җырларны беренче, күпләрен беренче башкарган җырчыны сезнең каршыгызга чакырасым килә. Каршы алыгыз. Сезнең жараткан җырчыгыз, Ак таныш җегете Даниев Шәрәфетдинов. Vitaliyaga kuyuq hem sizleri songa aldım. İzledim tapmadım senin gibi güzel şeşkelerini şiir yüzünden sina kaydım irkem talpınıp ışık jitişmedim songa kaldım bir sina kaydım irkem talpınıp ışık jitişmedim songa kaldım bir Yetişemedim irken beylegensin sen Durmuş yollarını başka bilen Baytıp kayınlarga süyelip yaladım Sırlarını ona söyledim Baytıp kayınlarga süyelip yaladım Sırlarını ona söyledim Yaşlarım sürdü, ulga şeşke tutup Sesini kutularga dip duyga kildi Kuysilerine sineğe mahsuplar Maya gitti şayan şakları Üzlerinde senin mahsuplar Aya gitti şayan şakları
Üzleringde senin munsuzlar Aya gitti şayan şapları Üzleringde senin munsuzlar Aya gitti şayan şapları Aya gitti şayan şapları Üzlerin senin niye munsuz Danif Şerefetdinov hem sınğa kaldı jiri birinci başkarışçı. Авторы Виталий Агапов. Eyde Danif yakınırak gidelim. Meytem yaş şağında bana bu kul şavular işer gün baradır şulay biteyi. İş devlet tuktamışı kul şavaları Danif'ke. Getirdim. Getirdi da, getirdi. Getirdi. Hadi dostlar, bunlar şulay bitimi. Türlü vakıtlarda türlü şaralar, türlü konsertler, türlü merapiyatlar bula. Hemen de elbette bugünkü günde mine 25 Munglu Şallı Jır Teatrın 25 yılında basıp durubuz. Ol sizge de bizge de bir köngelde görünür. Şulay biteyi. Türlü haller bula dünyada, ağır vakıtlarda, jеңіл vakıtlarda barımızda tigizgine barmıyız şulay kuşkan şulay biteyi. Şuna göre Danif'nin tavışı jugalmasın, isendigi bulsun, sağ selamet dursun şulay biteyi. Hem indi bizden anın munglu tavışın Üzü başkarunda jırlan işte biz anın malayı başkarunda da elbette rəxətlədim anın jırlarını tınlarımız başka konsertlarda şulay bit. Amin. Hem indi tagın bir sizden rüxsətten faydalanıp, bugün gündən faydalanıp, men belki bir güçteneş bir resim gele Danif'keyime. Üzümün isiminden, üzümün gailem isiminden. Hem indi aşılanmasan Danif'eyime, aşılanma bu mindən 50.000 sana güçteneş. Bizde kişi bilen okşanı bir milyar kulga. Mine mında domuram, mine bulay koyup eyme, hatya bir şulay. Сенің мынамда кісіге сыңалырға Енді құрметті тамашашылар, көпмегіне имеш-мимешлер жүрділер. Виталий Агапов білен Даниф Шарафетдинов бірде сөйлешмелер екен деген хабарларда бізге естіліп тұрды өтінді ол. Аллаға шакір әр уақытта Дадай білен, Васильевич білен әр уақытта әлімде де болдық. Жырларын жырлағанда да, енді көпкіне жерде де Виталий Агаповтың жыры деп еске алып кете тұрған едім. Çünkü birinci başlagan yıllar, mine ol 94 yılda Çallı Jırı 95 konkursunda keldi de, onun Albert Salihov yuvatırgan Volgası var idi. Albert'nin yaratатырған işi şol idi. Dedeynin Volgasını yu 0050 номерлы битин қара Volgası қысқа гына историясын айтып битем. Biz аның белән инде гастрольләрдә концерт оештырырга йөргәндә, не белән Васильевич белән bir Малаковозга да килеп керә яздык инде тормоз тотмыйчайсың да Аксубай ягында. Тормоз тотадыр, просто ботинканы чарбыган. Кашайтырга кирәк, ботинканы баштады. Шуңа күрә авыр шакларда да бергә булдык. Инде Виталий Васильевич бик зур рәхмәт, менә шулай итеп зурлап концертка шушы Моңлы Шаллы җыр студиясе битен башлый башлаганда хәзер театрның шушы юбилей концертына чакырганга Ходай Тәгалә сабырлык бирсен. Үзеңә беренчедән син сабыр булсаң, без дә сәламәт булырбыз, безгә дә тамып торыр име елларда. Юлларда имин генә йөргән насыйп булсын. Иң мөһиме гаилә бәхете. Менә безнең инде үзең йөрәттең яшь чагында ук гаиләгезне карагыз дип, ул үзе шын дөресен әйтәсем килә. Бу теге мактап әйтүдә түгел, зур исемле әти кеше, менә әйтеп киттеләр бит инде. Әти кеше булганга да ул безне дә үзенең балалары кебек карап йөртте һәр вакытта да. Бик зур рәхмәт Виталий Васильевич. Алдагы елларда да укышлар. Рәхмәт үзеңә. Бик зур рәхмәт. Бәлә касалар синең белән җөрмәсеннәр. Булганнары да китсеннәр. Рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт хөрмәтле тамашачылар. Даниф Шәрәфетдинов, Актаныш. Виталий Агапов. Рәхмәт. Ay Allah. Haydi. Haydi.
Шыға білесің ғой сен жоқ мұға. Бар әлі, ай Алла. Ай, бұтқабызның суы қойнап шықты. Нәрсе саламыз? Нәрсе. 5 килограмм дүге, май, тұз, бұрыш. Тұқта, бұл бит сиңа ғадигіне бұтқа түгел, жыр бұтқасы. Ахиреткейлерім, қазір окей Google'дан сұрайбыз. Ол барысын да біле. Айда, сұра. Окей Google, жырлы бұтқа. Маржа бит ол, урысша сұралы, урысша. Окей Google, каша из песни. Ингредиентлары. Біріншісі матур жыр сөздері. Екіншісі қылақай атышлы. Нәрсе? Яқшы күй. Үшіншісі мұңлы тауаш. Һәм дүртіншісі көз яуын олырдай бойсан. Туқталы, дұрыс деп тұрамда мен. Манаң біләңіне бұтқа пішмейбейді әлі. Шулай. Халықның көңілін яулар үшін білесіз бі нәрсе керек? Тыңлағыз. Реклама, пиар, скандал, һәм ғайбет керек, білдіңіз ме? WhatsApp, Instagram и көп подписчик бар. Мен айтам қарағыз әлі, ахиреткейлерім. Міне Виталий Агапов өзі жырлар жоса, өзі жырлай, өзі продюсер. Битлері де бек шымаматыр, авторитеті да бар. Тиешлі ұрында, тиешлі сөзінде матыр етіп әйді біле. Міне мұның білем, бұтқа пішірірге бұла. Қияфәтін әйтір еді менде. Бармақ білен түрсен, шорт арға тұра. Аюдай гәудәсі білен орман кесерге келе жары бейті. Қаралы, олай дейме. Ол бит қазір жабықты. Жігітлер сымын, ұп-свежий. Нәрсе? Маргарина шамай башлаған мәлі. Айға мінна, Гагарин. Айға мінна, рейдім ашамаса Маргарин. Айға мінна, Гагарин. Менде айға мінна, рейдім ашамаса Маргарин. Оның шул ойғағына мінесі қолды енді. Күймесіне ұтырып сәуәлейіне де қойтып жете алмады. Әй, сәуәлей, жырақ түгел бізден зәй, күйме білән қайтығар едім, инішіміз бәләкәй. Әй, сәуәлей, жырақ түгел бізден зәй, күйме білән қайтығар едім, инішіміз бәләкәй. Ахиреткейлерім, ауыл дегеннен, тігі, әнкей гүлі шешек отқан мекен, су сиберге кішісі бар мекен. Эй, жаным. Гүлі жиберген, әнкей баяқ мағыз. Йөрмәгіз дейіп мұңайып, ауыр шақта келем гүл қаршына. Әнкей қарисыман елмайып. Әйдеңіз бірге. Гүл жиберген. Баяқ мағыз. Жүрмәгіз дейіп мұңайып, ауыр шақта келем гүл қаршына. Әнкей қарисыман жылмайып. Нишлеп атмаса, шушы жырны қыдыратлы урыс халқы жырлар еді мейсі. Цветочек мой, от мамочки моей, на радости всегда зеленей.
Когда мне тяжело, иду к цветку, как будто вижу маму свою. Нәрсе болды, ахирет. Теге ялгыз әтейіске düştü. Öldü miken? Ey canım. İnsan kaldı miken? Ey canım. Ulu koytum gitti miken? Ey meskin. Salkın ide sarı sağışları Durmasınlar canı delgelep Durmasınlar canı üzgelep Unutmağız yalğız etilerini Salkın ide sarı sağışları Durmasınlar canı telgelep Durmasınlar canı üzgelep Unutmağız yalğız edilerini Ne жылыйсыз, ауызыңызды жайып, әне, кәтүк түті йыласын, тағым болақ ауызғандай. Кит ана. Кәтүк түттейнік жылыйсың, аузың жайып, Кәтүк түттейнік жылыйсың, аузың жайып, андайғына қызларда да бұлағайып, андайғына қызларда да бұлағайып. Кәтүк түттейнік жылыйсың, аузың жайып, кәтүк түттейнік жылыйсың, аузың жайып, андайғына қызларда да бұлағайып, андайғына қызларда да бұлағайып. Ей, ахирет кейлерім, тұқтағыз әлі. 10 неше яштайдысың. Мен айтам, кәтүк түтек кімнен ұзған мекен? Халимнен түгіл мекен? Жоқла, Халимнен Халима ұзғанды. Тоқталы, ол бет Сәлим білән жүрген. Кім Сәлимге берген? Ей, Халима, Халима, кірші менің халіме, басқан жерден ұт шығарам, бермем сені Сәлимге. Ей, Халима, Халима, кірші менің халіме, басқан жерден ұт шығарам, бермем сені Сәлимге. Ша-ша-ша! Шеше, тоқтағызан шеше. Бұт қабысына ұнаттық бейт. Сәхне біздің түріне Мұңлы Шалы Жыр театрының екінші түркім қарлығаштарын шақырған. Әйдә güzeli. Астағафирулла. Дәдәйшіға, стойка смирно. Бүтін түркімлерінің қарлығашлары болып шықы. Бұл қора қорғасы бұл. Мен айтмәлім. Ну, көрпіне керегіні берем бәріне есімі сәкін артын ашық қашыйы. Міне дегенде кіріп кіне кетем, әйме, мен көргенше шығып сәкінеді әлленер сәкелер ішілер шында. Міне бүгін запись бар әйме, телевидениеға чүрелер. Міне көреймін де сәкешлегенлер менен башқа ие. Әқадыр сәкіне түріне, өзі Өзбекстанда туып істеді, бүгін күнде міне Шаллы шағарында тұрып, қайтып өзінің туған жақтарына, Мадурет татарша жырларын жырлаушы. Менің ердемшілерінің бірсі болған, һәм бүгінгі продюсерлік өзегіндегі жыршы, қаршалығы сіздің қаршығызда, Лилия Мұртазина. Kemi deyseniz gadigene bir kişi Garmon oyna bayanına anı var bilgen işi Sin bayanışı bin jırşıla min jırşı seni bayanışı Bayanını da maduride gülüyn apkana tırşı Sin bayanışı bin jırşıla min jırşı seni bayanışı Bayanını da maduride gülüyn apkana tırşı Günleşüden ölermen Şu garmonun şeypermen
bayanışı, min jarşılar, min jarşısın bayanışı. Bayanını da matur idi, gülün apına tırşı. Başka kızlar jırlağında, garmonunda oynama. Minnin başka bir günede, kız turunda oylama. Seni bayanışı, min jarşılar, min jarşısın bayanışı. Bayanını da matur idi, gülün apına tırşı. Seni bayanışı, min jarşılar, min jarşısın bayanışı. Bayanını da matur idi, gülün apına tırşı. Italianissimo! Victor Agamo! İki, üç. Sin bayanışı, min jarşılar, min jarşısın bayanışı. Bayanını da matur idi, gülün apına tırşı. Sin bayanışı, min jarşılar, min jarşısın bayanışı. Bayanını da matur idi, gülün apına tırşı. Bayanını da matur idi, gülün apına tırşı. Лилия Мұртазина һәм аның ярый поклонники Айрат Мұртазин. Шәшәк мінгізді. Büyük rahmet kadroslar. Indi türlü jürilerde jüriybiz, türlü iller gizemiz, bizimizin jürilerini halkka жеткіребіз kadroslar. Indi jüri turgaçtın bir zaman perimcaklarına barıp çıkarga doğru geldi. Olay gana da tügel perimcaklarında жүргенде benim жанға iki kız kirdi. Minti uyluyum bir kız meydem solmaganda indi күзге икеу көрінелер мекен деп ойлап қойамайм. Олар қарасаң, олар игізәкләр болып шықтылар. Шуңа күрә мен сіздің қаршыңызға рәхәтләніп шақырасым келе. Жырларын тыңлағыз, үзләріңә қарағыз. Сіздің қаршыңызда Перім яқларынан келген қызларыбыз Дина һәм Алина Гарифуллиналар. İzləyərsiniz, xeyirli giyiş dostlar. Əydəniz, şu tezlikdə devam edəmiz. Sulanğan күңелемә син бәйрәм яса. Мәхәббәткә илсен юлым шулдык аша. Гел тартылып кына торсын йөрәк сөюгә. Бу дөньяда барлыгыңа күңел сөенә. Ничек икән белмисеңмез сөю дугасы. Килә иркәм синең белән бергә буласы. Ничек икән белмисеңмез сөю дугасы. Килә иркәм синең белән бергә буласы. Безгә сорасы. Гашыкларга ярдәм итсен сөю дугасы. Бер тартылып кына торсын йөрәк сөюгә. Бу дөньяда барлыгыңа күңел сөенә. Ничек икән белмисең
Kilergem senin bilen birge bulasın Nişegigem bilmeysenime suyudugasın Kilergem senin bilen birge bulasın Kilergem senin bilen birge bulasın Nişegigem bilmeysenime suyudugasın Dine, Oline, rahmet. Rahmet bek zo'r. Qizlar sizga da olqishlar. Bu olqishlar qizlarga da. Yine hem Alina Garifullinalar, Perm. Rahmet do'stlar. Siz o'zingiz yozgan shiringizni eshitdingiz, Fanoz Davlatboyev sizlarni. Ko'rasiz, bugun bizni zaldan da kuzatasiz, ekrandan da kuzatasiz. 17 yil ilk suratlangan video yozmalarni ko'rdingiz. Gil yasharibgina turamiz bug'ay, shulay bet. Rahmat. Rahmat. Hozir endi sahnaga tag'in bir duet chaqiramiz. Nindi duet tag'in? Ey duet. Batır Sabirov hem onun bayanı. Qarshi oling'iz do'stlar.
Батыр Сабиров. Батыр, сен нешінші жылда келгенің әлі түркімге? 2009'da. 2009'da. Міне, аның юбилей екен, қат етіп бұл шабик әлі. Батыр Сабиров, алып барушы, музыкант. Сіздің қаршы қызда аттаныш жағында туып өскен жыршы жігітіміз Риназ Ахметов һәм Зәйт төбәгінен болған Зүлфия Тимерова өзлерінің матур жырларын бөлек етелер. Шақыр қазылары парлашып тізілі, Нишлеймісің қадірлі, яратыр қашы үзілі, Жүрегің қаларын шертіп те қарадым, Көңіліңді мәхәббәт оята алмады. Үмітсіз, бәгірсіз, жауапсыз мәхәббәт иненішіке қыларда. Ойнама, ойнама, жауапсыз мәхәббәт, жауапсыз мәхәббәт. Қайнама жанымын, қайнама. Маңлану, сағыну, yo'qsinu yo'g'altu debsiz kuyma kibik javobsiz yaratu debsiz kuyma yarat borolmaz shulingda bu og'im suvlardan shigalmam so'ngingda Ümitsiz, bəğirsiz, cavabsız məxəbət İnilişikə qıllarda Oynama, oynama, cavabsız məxəbət Cavabsız məxəbət Qaynama canımın, qaynama Шыға білмәдім, күлге қалғанымыны өзімді сезмәдім. Күл болып мәңгіге яныңда ұшармын, шунан да өзімді бәхетлі тұярмын. Үмітсіз, бәгірсіз, жауапсыз мәхәббәт İnilişikə qıllarda Oynama, oynama Cavabsız məxəbət Cavabsız məxəbət Qaynama canımını qaynama Ümitsiz, bəğirsiz Cavabsız məxəbət İnilişikə qıllarda Oynama, oynama, cavabsız məxəbət, cavabsız məxəbət. Qaynama canımını, qaynama. Cavabsız məxəbət. Qaynama canımını, qaynama. Kıynama, kıynama. Риназ Ахметов, Зульфия Тимерова. Бекзир Ахмет. Бекзир рахмет.
Бик зур рахмат чәчәкләрегез өчен. Бик матур, Зөлфия, бик моңландыгыз. Ринасны калдырып әйдә кирип китик. Бик моңландыгыз, бик моңландыгыз. Хәерле кичләр булсын сезгә. Матур, оп. Бик зур рахмат, тагын бер тапкыр хәерле кичләр. Инде менә, хөрмәтле тамашачылар, нәрсә генә әйтәсе килә, шушы 25 еллык юбилей концертында чыгыш ясап, ниндидер теге реклама йөзеннән үземнең 1 февраль көнне Сарасадок исемендәге концертлар залында концерт булачак икәнне инде әйтеп тору бик килешмә, шуңа күрә әйтеп тормыйм инде, яме. Ато Марат та чыгып монда 15 концерт була дигән була. Виталий Васильевич та Эльвираны әле менә реклама ясап алды. Мин инде реклама ясамыйм, шуңа күрә әйтеп тормыйм, что 1 февраль көнне минем концерт булачак икән, яме. Ашаламагыз, афишалардан күреп белерсез. Алдагы җырга килгәндә Актаныш егетләре иҗат иткән җырларның берсе Мирхади Разов сүзләренә Ринас Ахматов киен миңа бүләк итеп биргән иде. Залда утырган күзәл затларыбыз, хатын-кызларыбыз бар, тик сезнең өчен ак розалар тотып киләм сиңа. Киттек. Şibərligin görüb qeyrəni qolum, nuru bir kile olsa yüzündən. Aytçı yürkəm nindi güzel gülsin, qaysı bakşalarda üzülgən. Ak rozalar tutup kilem siңа, aşıqına canlı yürek yarsana. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасаң минем қаршыма. Ак розалар tutup kilem siңа, aşıqına canlı yürek yarsana. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасаң минем қаршыма. Ойларымда сенің елмайуың, құлағымда мұңлы тавышың. Сен яратқан розаларға қара, басыладыр бесім соғышым. Ақ розалар тұтып келем сиңа, ашыққына жанды жүрек ярсына. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасаң минем қаршыма. Ақ розалар тұтып келем сиңа, ашыққына жанды жүрек ярсына. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасаң минем қаршыма. Құшағыma алып еркелеймін, еріндерің татлы балғына. Ғұмырлікке менің сүйіп қимас, назлы гүлім болып қалғана. Ақ розалар тұтып келем сиңа, ашыққына жанды жүрек ярсына. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасаң минем қаршыма. Ақ розалар тұтып келем сиңа, ашыққына жанды жүрек ярсына. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасың минем қаршыма. Кеттік біргелі! Ақ розалар тұтып келем сиңа, ашыққына жанды жүрек ярсына. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасың минем қаршыма. Ақ розалар тұтып келем сиңа, ашыққына жанды жүрек ярсына. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасың минем қаршыма. Мәхәббәтем аликасы болып, сен шығасың минем қаршыма. Сен шығасың минем қаршыма. Ринас Ахматов, Актаныш! Бик зур рахмат.
Бейрам белән Виталий Васильевич. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзеңне дә бәйрәм белән Ринас Әхмәтовка уңышлар, иҗат уңышлары һәм 1 февральдә тулы заллар шушында. Иншалла шулай булсын. Рәхмәт Виталий Васильевич Ринас сәхнәләргә Әхмәтов! алып чыкканыгыз өчен. Ринас Әхмәтов булды кадрлар, менә шулай яшь җегетләр шикелле җигрип кенә җырый. Һәр вакытта да шулай җигрип җирде. Һәм менә кадрлар, хәзер сәхнә түренә бер коллективны чакырам. Алар биючиләр, бию ансамбль, Сабантуй дигән бию ансамбле. Аның җитәкчесе, менә безнең театрда күп җыллар биегән, бүген көндә Татарстанның ат казанган артисткасы дигән мактаулы исемне йөрткән Рушания Сабирова. Шушы ансамбль башкаруында җәйге бизәкләр. Киттек! Қадірлі достар, қоя сіздің алқышларыңыз, қоя сіздің қол шабуларыңыз. Сіздің қаршыңызда Сабантуй бию ансамблі, һәм аның жетекшісі Татарстанның ат казанган артисткасы Раушания Сабирова. Раушания иде алдан, біз алғарақ шығып бүйір. Раушания Сабирова. Бейрәмі де сізні һәм бізді дейді. Раушания Сабирова һәм Сабантуй ансамблі. Менә башлағанда матур салмак жырдан соң дуслар жыры болды бет. Бүтінісі бір түрлі бейділер. Шулай бет ие. Менә аны да Раушания өзі қойып, біздің жыршыларыны инде биюшілер ясап етірді деп әйтірге бола. Қадір ұсылар, менә мұндай ансамбль бейгеш, мұндай қызлар бейгеш. Біздің сәхнә тирләді, жуышләнді. Аны сүртіп алырға керек. Әйінді қадырыслар, шуны ғана айтам, біздің бітәде концертның екінші үліші де болашақ. Міне анда самый қызықлары қалды, бірі қайтып кете көрмәдіңіз. Бары кірген жеріңізден шығалмай шауыптырап ұтырмағыз. 15 минуттан мұнда келерге керек. Алмас Хамзин айтадыры, хислерге һәм післерге 15 минут тәнәфіс.